Nukpɔlawo medo woezɔ na mi kɔ va Eŋenyigba TV dzi le walewo ya me. Akpe na mi abe ale si migawɔ ɖeka kple mí le egbe ƒe ŋkeke me. Akpe abe ale si miele mía kpɔm afi sia afi yi ke miele mía kpɔm tsoe. Akpe na mi. Ke hafi mayi nye ƒe nya dzia, mekɔ akpedada tɔxɛ aɖe kɔ na Nuseline eƒe English Dictionary. Nuseline eƒe English Dictionary. Ame aɖe anɔ biabiam be nu kae nye Nuseline eƒe English Dictionary hã. Ya ko nye be ʋegbe kple yevugbe sɔsrɔ̃ alo dictionary ya ke wowɔ le ʋegbe kple yevugbe me alo English me akpe. Aha. Ta eƒe English Dictionary si ke nye Nuseline tɔa enye dictionary aɖe yi ke ma recommend na ame sia ame especially ame yiwo katã be yewoasrɔ̃ ʋegbe alo ame sia ame yi ke le ʋegbe srɔ̃m le primary school, GSS, SS kple university afi sia afi alo ame sia ame yi ke be edi yeasrɔ̃ ʋegbe adodoea ŋutɔa, midze agbagba ne miadi Nuseline eƒe English dictionary akpe ɖe mia ŋu akpe. Wonye ame yiwo ke lé wɔna yawo ɖe asi, wonye míaƒe sponsors akpe na mi. Ok, ne yi dzi eh, eva dzɔ be eƒe gbogbo aɖewo nye ya le South-tɔwo alo Agave traditional area woƒe fiagã ku va yi ye wòle be woaɖo fia. Zi geɖe hã efia tsona akpa woame eve. Etso eh, Hlitabo alo Adiabo ƒe family ava kɔ yi le Tɔgbidegenu ƒe ƒome alo familia me. Ko eva dzɔ be eva dzɔ be wolé fia kɔ de xɔ abe eƒe ɖeka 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 wuietɔ̃, 13 good years enye ya. 13 good years enye ya wolé efia kɔ de xɔ. Efia wòle be woaɖe fia kɔ fia edu. Aha. Gake eva wɔ abe masɔmasɔ aɖe va dzɔdzɔm le efia ƒe nya me le Dabala alo Agave traditional area. Nu ka dzɔ? Tso ƒomea me alo familia mea, masɔmasɔ li abe ame woame etɔ̃ sɔe ma didi be yeaɖu efia la. Aha xeme hã míkɔe da ɖe akpa ɖeka. Ta enye nu yi ke le edzi yim le Dabala sesẽ paa menye vi o fifi la fifi la ya. Gakɔ kpe ɖe ema hã ŋua, MP ya ke nye South-tɔwo constituency tɔwo ƒe MP-a, yawo va xɔe be yewole efia ɖom. Azɔ hã e clan aɖe alo ƒome aɖewo wobe yewonye ame yiwo ke wole be woaɖo fia alo yewonye fiaɖulawo hã. Ke wohã va tsi atsitre be nɔ emɔ ya dzi ke wotoa menyo ta yewome lɔlɔ ge o. Ke wonye masɔmasɔ le dome fifi laa alo le dua me. Ke wova akpa ma godzi hã wova hã va ma. Ko ame yiwo ke be yewo support alo yewoakpe ɖe efiaɖeɖe le go ƒe nyame ŋua, wohã woƒe me ema. Ahan. Togbɔ be wo katã wotso kɔƒe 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 alo du vivivi aɖewo me ta ebe mama va ge ɖe wo me. Ta ame yiwo hã be womese gɔme alo yewoda asi ɖe edzi o hã, wohã wova tsi atsitre be yewoawɔ demonstration akɔ ku ɖe efia la ɖeɖe ŋu ale be medzi yi ge o. Emɔ yi dzi wole be woato akɔ ɖe fia akɔ doea ale be nu sia nu ne wòayi dzi nenema ale be tomefafa nava. Gake hã ne lé ŋku ɖe akpa vevelia hã ŋua, wowɔ be efia kufia le va ɖo fia enia paramount chief meli o. Ko enye ŋukpe ne edua ele be yewo hã yewoatsi atsitre le eme ale be yewoate aɖo fia aɖe fia kɔ doe. Enye yewo hã yewoƒe nya. Gake akpa vevelia hã be ale nua kɔ dzɔdzɔma ele eme nenema gake ele be woato emɔ nyui dzi ale be yewoa ame yiwo ke nye fiaɖulawoa woana yewoawɔ nuka? Yewoawɔ yewoƒe dekɔnu alo yewoaɖo fia la menye be ame yi ke medze o loko xɔ ŋkɔ be yenye MP ko awɔ nu ma. Ne ame aɖe wɔe le wo hã ŋua avivia ko enye woƒe nya ko. Etsɔ fiɖagbe va yia menye vi o ko wo sɔgbɔ. Ame yiwo ke be wole demonstration wɔa wo sɔgbɔ le dua me katã tso ŋdi me katã ʋu fia anyi me. Danger le ta nɔ tu le wo si, ekpo le wo si le dua me matsi kple tɔtɔ. In fact, enane dzɔ very interesting. Ɖevi ya ke wodɔ be ne kɔ nyi alo va lé nyi kɔ vɛ. Emi nyi ya ke wowu ge akɔ akɔ kɔnu aɖewo ne efia la ƒe ɖeɖe le goa, wova ƒo ɖevi ma ŋutɔ ƒe ame nye vi. Woƒoe ƒoe ƒoe ye woxɔ nyia le si ye wova kɔ da ɖe teƒe yi ke wo camp woƒe ɖokui le. Ta egbea fifi la ya si ke nye Saturday, Friday, sorry, enua dzɔ tsɔ Thursday si ke nye Yawoɖagbe. Egbea nye Friday. Friday-a soldiers-wo, police-wo. Wole wo kum va kɔ tɔtrɔm ɖe edua me. Akpa ma godzia míele ɖe ge akɔ va ne miakpɔ. Ahan. Ta ale amewo le marching le streetia dzi hã, nuya míekpɔe ɖa. Ke boŋ MP ya ke tso South tɔ ŋua, enye ame ya ke va le fia ɖum. Menye efiaɖulɔ medze be wòaɖo fia o. Ta ne míakpɔea, ame yawo ke gbɔna le mɔ dzi va yina, wonye ame yawo ke tsi atsitre ɖe nu sia nu ŋu be yewoda asi ɖe edzi be enua katã newɔ ka ne eyi ɖe edzi o. Hã ta enye wunyawonya ta wova tsatsam le dua me up and down katã ale be yewo lɔlɔ le ŋu ƒom va yi le radio station ya ke le dua me woyɔna be Solar Radio be yewoda asi ɖe edzi o. Ta ne akpɔea wobla danger tukutɔtɔwo katã le wo si. Hɛn ta wobe yewolɔ̃ yewoda asi ɖe edzi o. Ta wole dua me yim ekpo kple nu ɖe sia ɖe le wo si. Hã ya ta menye nu bubu aɖeke o. Ta nu ma tae hɛn ta nu ma katã va yi nenema. Ta ye ŋkɔa wobla ali dzi paa menye vi o. Hɛn ta nu ɖe sia ɖe menye be efia ƒe ŋutime o. Hɛn menye be efia ƒe ŋutime o. Gake ke boŋ la ɖoɖo ya ke wɔm wolea hɛn ɖoɖo ya ke wɔm wolea ya tae. Ta wo ŋutɔ be wole demonstration wɔm yewoda asi ɖe edzi be enu ma ɖeke ne yi dzi le edua me. Ta akpe nye ma miekpɔ ale amewo kɔ le marching le street dzi. Wodze egɔme tso ŋdi me menye zã me koe o. Eya kura be ɖeɖi te wo ŋu kura ta woyina ɖiɖi ge ɖe eme ale be ne enua gakea woagayi edzi. Ta ale keke woganye hã ke mianya ge. Ta egbea nye fiɖagbea polisiwo, sodzesiwo wole wo kum va tɔtrɔm ɖe Dabala dua me. Menye vi o abe pickup ɖeka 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 woame ewoe ma. Polisiwo kple sodzesiwo ale be woadzɔ efia fi ke woda fia ɖoa si ke nye MP ƒe aƒeme alo Alfred Agbesi oyome hã ƒe aƒeme alo Kɔbina hã. Ta afi ma ye woda efia ɖo si ke be menye fia ƒe aƒemee ma o. Efia ƒe aƒemea eli gake wova le nua wɔm le aƒe bubu me. Wova le wɔm le oyome ƒe aƒeme si ke be fia ƒe aƒeme li eye ameawo ƒe ne miede ŋku woƒe nuƒoƒo me alo mida to ɖe anyi nyuie hã woƒe nya me kɔ le akpa aɖe godzi gake hã woƒe nya ma kɔ gake ele be emɔ yi ke dzi wo ŋutɔ nato alo nazɔ ale be woaxɔ woƒe nya kɔ de eme hã ne wòawɔ dɔ. Abe akpa ma godzi hã wodze agbagba le o because MP ya medze be woaɖo fia o. Menye wonye fiaɖula o. Ne wonye wole wɔm be tomefafa neva hã ke amewo nye fiaɖula le nye ƒe nukpɔkpɔ tinu alo amewo ƒe nuƒoƒo me ale be woa aɖo afɔ afɔta na ame mawo alo woakpɔ be o yewo dzi woaɖe fia la doe. Ta ale miwɔe nea ke miwɔe ke kɔnu ya lia ke kpekpeɖeŋu ya lia alo ɖoɖo ya ke hã akɔ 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 da megbe na woa ne woawɔe nenema gake meva le wɔ nenema o. Ta akpe na mi abe ale si miga ɖo to mi le Eʋenyigba TV dzi. Nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Series. Ta akpe ta migale nyawo kɔ gakɔ va miaƒe mɔ dzi eye miakpɔ nu yi ke le dzi le South Tongu constituency me alo Agave traditional area alo Volta region katã kple Ghana dukɔ me katã. Ta akpe mekla mi. Bye bye. Mawu nenɔ anyi kple mi.